Kangtuinei sining athak kedo, sining athak kedo netum apo. Nang ke kadokave atum apo. Nangsi netum aphan kereng achethe nangpilo. Nangsi netum aphan bidi jutdet achethe nangpisi netum pini renglonglo. Pini netum po pen po, po pen po netum planglonglo. Tangte Hemphu netum labangso apo keplang longpon apotsi nangphan chehoklo. Netum apo atum netum aphan mahang po theklong apotsi nangphan chehoklo. Lapusi Hemphu netum nepo atum aphan aman pipe, netum anong kapathethekedet, latum kapatherak duk, latum pen netum hijimdet pulo tangte, netum labangso ado ke netum aphan India thapo. Pi apot ma nang hukum along pulo, nangpi nangpo anong pathenon, pini jongsi netum nepi nepo anong pathethedet do, thekthedet pulo tangte, Hemphu netum aphan nangjinso tha. Netum la Mrs John Bruce Dodd labang pi kamatha ason le, netum apo matha thekthon, methang api apo atum aphan, netum aman kachipi thekji aphan, halatum ase karju thekji aphan, halatum kethan pare alam atum kachi thekji aphan, lason ahirjume le nangtum aphan pitha. Lapen non ladak nanglingno, labangso arpo arni along, kedo amei along, kadokave amonit atum aphan anta, apei apo atum aphan aman kachipi thekji ajakong le pitha. Mane apo kesodet tahai pini apor. Mane apo abangke hospital si do tahai Hemphu Jisu. Halatum ko mane abang sodetlo Hemphu. Halatum akeso pen apotsi pini nangphan karcho ahut anta latum vangthekdet tahai bonta. Labangso apo atum aphan Nazareth Jisu amen pensi ne ardoplo. Labangso keso heihei, latum a-ok arlo keso heihei, karjong keso heihei an nangpehelo non pusi. Hallelujah. Lapusi nangphan hodai tanglo. Ahirjume keplengset kelongji aphan. Pini po arni abangphutin asomar atum ta methang api apo atum aman kepi pame thekji aphan ahirjume pitha pusi Jisu amen pen nangchordong. Amen.